Jen, kausapin mo. Kaka, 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 lalalala, ba. Ay, sorry. Ama. Kwak-kwak ka kasi, para may tunog. Ah? Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Ano na lang pa ako? Ano ba gusto niyo kwak, kwak? Ano, bibi? Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Kwak, kwak. Ni Jason, no? Sandan si papa mo. Kwak, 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 kwak. Pwede ba yung dudutin ang ilong mo? All you want. Ayun, lalo tumatayo. Ay! Lalo, Ang kulit-kulit na Kwak, kwak. Cha-cha-cha, bibi, bibi. Bibi ba, baby? Bibi? Bebe? Bibi? Bebe? Ay, puta, tululawan. Pamuna. Ito. Punas na, baby. Kwak, kwak. Kwak, kwak. Kwak, kwak. Argo. Happy, oh. Bibinibidyoan ko nga eh. Wag mo dakpa. Kami ko hindi na sa ilala niyan, no? Hindi na sa ilala niyan. Ayan, sige, palayin mo. Palayin mo. Sino ba ng multo?